Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră pơi kon pơlei păng đe bôl, lăng nhôn roi tơ'bôh nơ̆r Bahnar lơ̆m đài truyền hình Việt Nam. 'Măng teh hơlih 'bơ̆t đe tra leng, năm tra Mi char Quảng Ngãi, hlôi đei lơ̆p păng klŭp bơngai kon pơlei, hơdoi păng hnam. Đơ̆ng rim kơ hang nuih jĭ glơm, hiong dong păng lơ kơ tơdrong hlôi đei pưch kơ nuih, pưch kơ jơhngơ̆m, hlôi đei 'mêm pơnat, lei đơ̆ng rim kơ chiến sĩ 'bơ̆t âu, hơdoi păng roi tơ'bôh rim kơ tơdrong kiơ̆ kơ hơmet ming. Gah tơdrong 'nâu, hlôi đei rim rup cán bộ chiến sĩ công an, ưh kơ dơ̆ng hli kơ hơmơt tơt, kơmăng păng 'năr hlôi đei chă rim kơ bơngai hiong, 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei wei lăng, păng hlôi đei sơđơ̆ng hli kơ 'bơ̆t đe teh hơlih wă tơgŏp keh gĭt kăl pơm 'lơ̆ng păng rim kơ rup chiến sĩ công an, yua kơ kon pơlei. Năr 28 khei 10 sơnăm 2020, 'măng teh hơlih keh kơ hơmơt tơt 'bơ̆t đe tra leng. Hlôi đei 11 gah hnam hlôi đei 'bơm lơ̆p păng hlôi đei 'bơm ja iŏk. 33 gah bơngai oei arih. 22 bơngai hlôi đei 'bơm klŭp 'bơ̆t đe đak trong leng. Hrei âu hlôi đei 'bơ̆t đe âu, 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei 'bơm pơdrăm keh tih, păng adrin chă pơdŏng 'bơ̆t âu công an hlôi đei hơdoi adrin hlôi đei năm chă. Păng rim kơ rup thoi âu, 'bơ̆t đe 'bok đe thôn 1 Tra Leng, 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe char Quảng Nam. Tơ âu păng minh kơ hnam hlôi đei 'lơ̆ng păng hlôi đei sơđơ̆ng. Sơmă yua kơ 'bơm teh hơlih 'bơ̆t âu, 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơm hang nuih jĭ glơm. Rim kơ hnam 'bơ̆t âu, hlôi đei oei đơ̆ng 40 kơ sơnăm. Đơ̆ng rŏng 'noh kư̆m hlôi đei yua kơ 'mi lak đak tih păng teh hơlih, 'nâu kư̆m hlôi đei pơm ăn kơ tơdrong 'bơ̆t đe 'mi kial hơbŭt sô̆ 9 'bơ̆t âu, 'nâu kư̆m hlôi đei pêng kơ jơ 'bơ̆t 'noh, hlôi đei minh kơ jơ hlôi đei 'bơm keh kơ pơm pơrăm keh tih, pơm ăn ưh kơ tơtom kơdâu. Kơ tơdrong 'nâu hlôi đei pơm găn ga păng rim kơ đak 'bơ̆t âu keh kơ tih, keh kơ hơmơt tơt. Đak pơro hlôi đei chôk chak, hlôi keh hơmơt tơt, 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơm pơrăm, păng rim kơ bơngai oei arih, lei minh kơ tơm hmam 'bơ̆t âu hlôi đei 'bơm pơrăm. Lơ̆m 'măng 'bơ̆t teh hơlih, Thượng úy Lê Minh Phước 'bơ̆t âu hlôi đei hơdoi năm chă 'bơ̆t đe rim kơ anih 'nâu wă chă kon bơngai tơ nah rim kơ tơmam. 'Bơ̆t đe teh hơlih 'nâu hlôi đei pơm lơ̆p, hlôi đei pơm jang puăn kơtă, gah pơdŏng bơngai, păng tơlĕch gah tơdrong pơm jang hlôi đei chỉ huy 'bơ̆t kơtă, wă hơmet ming 'lơ̆ng. Tơ anăp rim kơ kơmăng hlôi đei 'bơm teh hơlih, 'mi 'ban sah păng 'bơ̆t đe thôn so lei kư̆m hlôi đei tơlĕch gah tơdrong pơm jang. 'Nhŏng oh hlôi đei tơtom pơdŏng păng pêng kơ bơngai, 'bar hơ'yoh păng minh bơngai kră. Đơ̆ng âu kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ 'bơ̆t đe sah, ling kơ 'bơm teh hơlih, păng rim kơ tơmam keh kơ hơmơt tơt. Gah khul 'bơ̆t âu hlôi đei năm pơnhen lăng 'bơ̆t đe anih teh hơlih. Khul hlôi đei pơdŏng păng lơ kơ bơngai oei arih, păng hlôi đei chơchŭn 'bơ̆t đe tŏk tơ Groi Kông. Chă pơnhen lăng păng chă rim kơ bơngai oei arih. Bri teh lei tơnap tap trong năm hlôi đei kăt. Lei mă 'bar 'noh teh hơlih khul bơngai pơm jang công an ƀơ̆t char Quảng Nam, lei anih pơm jang ƀơ̆t âu hlôi đei tơjê̆ păng ƀơ̆t rim teh hơlih. Ƀơ̆t Traleng hơdoi keh kơ tơnap tap nhôn hlôi đei kơchơt 'noh tơdrong pơm jang. Đơ̆ng nŏng 'noh kư̆m hlôi tơlĕch lơ̆m pơm jang, păng hlôi đei tơlĕch lơ̆m pơm jang ƀơ̆t âu 15 cán bộ chiến sĩ lơ̆m pơm jang lơ̆m khul, wă tŏk tơ iung lơ̆m pơm jang, pơm jang đơ̆ng 6 jơ pơgê truh ƀơ̆t anih hlôi đei teh hơlih. Trŏ ƀlep kiơ̆ kơchơt, keh kơ tơnap tap, đĭ đăng 'noh kư̆m hlôi đei păng rim kơ tơmo hlôi đei jur tơgrŏl, păng rim kơ tơmo tih iĕ, 'nâu kư̆m hlôi đei pơm klơ̆p keh kơ hơmơt tơt. Yua kơ đei adrin keh kơ jung. Hlôi đei 500 cán bộ chiến sĩ ƀơ̆t âu hlôi đei hơdoi ƀơ̆t quân khu 5, lei hlôi đei ƀơ̆t char hơdoi păng chă pơdŏng rim kơ bơngai kơmăng kơnăr. Đơ̆ng tơdrong kơtơ̆ng roi tơƀôh gah tơdrong teh hơlih keh kơ hơmơt tơt, công an char hlôi đei hlôi tơlĕch gah tơdrong pơm jang, lei ăn kơ khul pơm jang ƀơ̆t âu pŭng Bắc Trà My, Nam Trà My hlôi đei mơ̆t lơ̆m pơm jang, 'nâu kư̆m hlôi đei hơdoi păng công an chính quy ƀơ̆t xã. Lơ̆m noh kư̆m hlôi đei năm mơ̆t ƀơ̆t anih, anih hlôi đei ƀơm hơlih, 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơƀôh păng chă pơnhen lăng chă rim kơ bơngai. Tơjê̆ păng rim kơ đơ̆ng tơdrong 'noh, yua kơ ƀi lak đak tih Traleng, 'nâu kư̆m hlôi đei teh hơlih. Tơdrong pơm jang pơdŏng bơngai, pơdŏng păng rim kơ tơmam hlôi đei tĕnh kuăng. Păng rim kơ tơmam hlôi đei tơhlăk. Pơtơm blŭng hlôi đei tơjê̆ păng rim tơdrong ưh kơ sơđơ̆ng păng keh kơ hơmơt tơt. Lei kư̆m hlôi đei ƀơ̆t pơlei 'nâu kư̆m hlôi đei hơdoi păng năm chă pơnhen lăng, hlôi đei năm chă păng rim kơ bơngai, hlôi đei adrin păng rim kơ bơngai hlôi đei keh kơ tơdrong 'nâu keh tơtăm. Tích cực lấy họ về và lo hậu sự cho họ luôn. Là anh em lực lượng tự làm luôn. Ƀơ̆t băt hlôh ƀôh jrŭ ƀơ̆t Traleng hlôi đei teh hơlih. Păng jơhngơ̆m đon keh kơ jung hlôi đei truh ƀơ̆t teh hơlih wă hơmet ming. Cao nhất, đến hiện trường để mà khắc phục. Thì trước khi đến hiện trường thì em thấy là Truh ƀơ̆t teh hơlih, lei lăng ƀôh rim kơ tơdrong 'noh kư̆m keh kơ hơmơt tơt. Ƀơ̆t noh 'nhŏng oh hlôi đei mơ̆t pơm jang, păng khul bộ đội, khul công an đĭ kơ jơhngơ̆m pơm jang. Păng jơhngơ̆m đon, yua kơ kon pơlei tơgŭm, nhôn hlôi đei đĭ jơhngơ̆m lơ̆m pơm jang. Để gia đình người ta đang chờ đợi nữa, mình cũng phải làm hết sức khả năng của mình. Lơ̆m rim năr hlôi đei gah tơdrong 'nâu hlôi đei Thượng úy Lê Minh Phước hlôi đei pơm pơgơ̆r gah chă pơnhen lăng kư̆m thoi lĕ lơ̆m pơm jang. Năm chă pơdŏng păng rim kơ bơngai hlôi đei. Thân tôi cũng có ba người thân mất, mẹ vợ với lại hai dì, cậu mợ. Dih kơ inh kư̆m hlôi đei hơdoi pêng 'nu bơngai hiong, mĕ păng kăn hlôi đei hơdoi bơ̆n noh. Inh hlôi đei kơchĕng păng tơdrong 'nâu ƀơ̆t jŭm dăr noh lei kư̆m hlôi đei. Ƀơ̆t noh lei lơ băt tơrŭ ăn kơ 'nhŏng oh adrin atŏk lĕch klaih kơ ơh sơngon. Inh hlôi đei kơchĕng hơdoi păng 'nhŏng oh lei tơdrong pơm jang đơ̆ng kơdih. Traleng hlôi đei 30 năr đơ̆ng rŏng. 30 năr đơ̆ng rŏng yua ƀơm đơ̆ng teh hơlih, Traleng hlôi đei khul pơm jang ƀơ̆t tơdring năm chă pơdŏng 13 kơ bơngai. Truh ƀơ̆t âu hlôi đei chă ƀôh klo inh, lei inh kư̆m keh kơ sơngon đon. Công an bộ đội hlôi đei năm tơ âu. Lei chă ƀơ̆t tơdring 'nâu. Ƀơ̆t ƀar gre noh kư̆m hlôi đei kôch. Tơ ala noh lei kư̆m ti mă ƀôh. Bơnê keh kơ lơ, sơmă ƀơ̆t âu inh oei đei gah tơdrong 'nâu lei ưh kơ băt pơm thoi yơ. 30 năr hlôi đei ưh kơ lĕch ƀơ̆t anih teh hơlih. Thượng úy Lê Minh Phước hlôi đei pơgơ̆r công an xã Trà Leng hlôi đei kơchơ̆t gah tơdrong pơm jang chiến sĩ ƀơ̆t âu hơdai lơ̆m pơm jang chă bơngai păng adrin hơmet ming ƀơm pơrăm ăn kơ kon pơlei ƀơ̆t tơdring. Ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei ưh kơ lăp lin. Lơ kơ kon pơlei hlôi đei tơnap tap, lei kư̆m hlôi đei dih kâu inh hlôi đei adrin ƀơ̆t âu hlôi đei tơgŭm ăn kơ kon pơlei wă kơ sơđơ̆ng ăn kơ đei 'nhŏng oh. Yua đei tơgŭm hơdai păng chiến sĩ công an, lei pơm hơmet ming hnam yŏk yak. Hlôi đei trưng pơhrăm ƀơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming ăn kơ đe oh truh tơ trưng. Rim kơ bơngai noh minh kơ tơdrong pơm jang. Bơnê kơ khul công an hlôi đei pơm jang kơtah. Ƀơ̆t âu hlôi đei ƀôh lơ kơ bơngai tep tơ âu. Đei đăm kơ bơngai tep, dang ei lei athei tơgŭm kiơ. Athei tơgŭm hnam oei bri teh lei ưh kơ đei. Bri teh noh chính quyền păng kon pơlei hlôi đei gô tơting dar dêh. Păng rim kơ hnam hlôi đei pơm yŏk yak. Thực hiện trách nhiệm đối với nhân dân, đối với ngành. Đó là anh em đã có cái sự quyết tâm rất lớn. Pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang kon pơlei păng anih pơm jang 'nhŏng oh hlôi đei đĭ jơhngơ̆m. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơm trŏ ƀlep kiơ̆ kơ pơgơ̆r công an char păng anih tơm hlôi đei hơdai wei lăng công an tơguăt hơdai lơ̆m pơm jang lơ̆m khul kư̆m thoi lĕ yak hơlâu lơ̆m pơm jang. Dih kâu kư̆m thoi lĕ lơ̆m pơgơ̆r atŏk tơiung gah tơdrong pơm jang đơ̆ng đồng chí hlôi đei pơdơh păng tơgŭm gah jơhngơ̆m pran. Rim kơ đồng chí hlôi đei roi tơƀôh hơlơ̆k ƀơ̆t tơdring oei tơnap tap. Yua thoi ei wă wei lăng sơđơ̆ng đơ̆ng rŏng noh kư̆m hlôi đei tơguăt hơdai păng tơjê̆ ƀơ̆t tơdring. Đơ̆ng 'măng hlôi đei ƀơm teh hơlih, noh kư̆m hlôi đei hơdai păng rim kơ chiến sĩ công an hnam Trà Mi hlôi đei ƀơ̆t char hlôi tơguăt hơdai păng tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm ƀơ̆t tơdring đơ̆ng Bộ Công an anih pơm jang hơdai wei lăng sơđơ̆ng pơma jơnum păng công an hnam Trà Mi pơma kơ drô̆ hlôi đei lơ kơ jơhngơ̆m đon 'mêm kơeng păng rim kơ đồng chí ưh kơ dŭn păng rim kơ tơdrong tơnap tap. Sư kư̆m hlôi đei adrin lơ̆m pơm jang hơdai cấp ủy chính quyền ƀơ̆t tơdring. Hơmet ming 'lơ̆ng gah tơdrong tang găn 'mi lang đak tih chă pơdŏng bơngai. Păng kon pơlei ƀơ̆t Quảng Nam, păng kon pơlei lơ̆m teh đak. Lei rim kơ rup công an noh tơguăt hơdai kơchơ̆t kơjung păng rim kơ rup lơ̆m jơhnơr arih jơhngơ̆m đon kon pơlei. Đơ̆ng rŏng năr hlôi đei chă pơdŏng bơngai, Thượng úy Phước ƀơ̆t âu hlôi đei hơdai lơ̆m pơm jang. Kon pơlei hlôi đei keh kơ tơtăm wă kơ sơđơ̆ng lơ̆m jơhnơr arih 'nhŏng oh hlôi đei đĭ tơdrong pơm jang đơ̆ng kơdih. Păng rim kơ tơdrong hlôi đei ƀơm pơrăm lei kư̆m hlôi đei hơmet ming.